Ready, Muhammad. And action. Ampun Joker, Joker ampun. Jatuhnya masuk jatuhnya. Dapat belum? Kayak kodok tuh. Cing, kamu cing. Eh, cing, cing. Gimana ya senengnya tongnya ya? Eh di sono noh. Cut. Batman buat tai amat sih, Ning. Gua minta tolong sama Batman, kenapa lu yang muncul, Wok? Si Ayu diculik Joker. Apa? Diculik Joker. Ntar malam gua nggak bisa main apem. Kalau Yayu diculik. Karena Tadi gua juga dicemburin tuh. Iya. Jago mana tiga waru. Ini mau yang beda siapa ini? Nah, gitu ya, kamu terakhir di sini ya. Bila, trip, bisa, bisa, trip. Bisa. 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 Ji, ternyata gua minta tolong Batman lah. Iya. Kenapa tukang lasin? Tolong! Kenapa, Ing? Gua manggil Batman, bukan lu bewok. Yayu diculik Joker. Hah? Joker? Iya. Rese tuh, Ing. Gua juga tadi dicemburin sama si Joker. Siapa Batman? Ih, dari luar aja Bang Marconya. Belum dapat. Dari masuknya aja. Dapat gua dapat. Hah? Dapat. Dari pas Bang Marco masuk. Iya. Berarti kan aja. Jangan jangan kayak gini. Lama lo. Ya orang warteg. Ah, di muka isinya kentang sama ini, sama rawon. Ya Allah ya Karim, astagfirullah. Udah inian. Rolling. Daral, yuk. Ayo. Tadi siapa yang beda kita? Eh, Faiz. Jangan gitu. Cut dulu. Jangan begini. Udah ngambil. Joker. Nggak tahu. Emang kok nggak ada suaranya, Bang? Nggak tahu ya Ayu ini gimana suaranya. Ada suaranya doang. Ya ampun Joker. Jangan ketawa dia. Saya nggak boleh konaran kan. Ada. Gua langsung hilang. Harga minyak goreng mahal. Nggak bisa makan gorengan. Ya Allah, Bang, tawa lagi baik deh gue. Dan Joker India deh. Pemerintah. Dan Joker India deh. Iya. Nggak usah. Kalau itunya diituin mah dari awal berarti. Woi, Jok. Jok. Ku coba. Gimana ntar paletin ke dia dulu. Udah palet dia? Kemana? Widih, dia ada BTS-nya. Widih, dia punya BTS. Widih. Lah, Bang Marco udah dalam situ. Belum ya? Belum, Astrid. Kamera, Red, benar Red? Eh, Joker, lepasin nggak si Ayu? Jangan gua kepret. Tunggu, tunggu, bangun. Aku malah pada ketawa gitu ya. Sini. Aku malah pada ketawa gitu ya. Lu kaget. And action. Bang Jami ini jadi joker, jadi serem-serem punya anak. Kayak mochi. Woi, kok malah pada ketawa sih? Joker, dia macam-macam lu. Lepas nggak si Ayu? Ya. Jadi, lu jangan mentang-mentang muka lu cereng-mereng gitu. Kagak ada takutnya gua. Gua bikin darah kapur lu. Ah, banyak bacot. Sampai lama. Gitu terus. Iya. Oh iya gitu terus ya. Dulu buka Dil, ya. Agak buka kan. Berapa Trip? Silakan. Gitu. Ah gitu ya. Dua-duanya, Bang. Gitu. Mirip kali gitu ya. Ini lu langsung ini Trip. Nih, jadi Bang Batman udah Bang. Kasihan tuh. Bang Joker sampai lemas. Gayu, si Japri gua disembuhin nih dari penyakit sindromnya. Aduh Bang. Udah Bang. Makan teh kulit. Gak ada ya? Cut. Dari bola. Japri. Baik dah lu. Masa juga makan belendo gitu, Pak? Trip, lu nangis, Trip. Nangis. Gua tega bener, Bang.